Estrada diresaun Tibar to'o Gleno hahú nakfera no naksobu. Tanba ne'e, parte laboratóriu foti ona sampel hodi halo teste atu identifika loloos nia problema. Maibé husu kompañia internasionál ne'ebé kaer obra ne'e atu toma atensaun. Kestaun ne'e fó sai husi Diretór Nasionál Laboratóriu Saturnino Gomes ba jornalista sesta ne'e iha GL Villa. Ita haree estrada balu agora, ha'u foti ezemplu ida husi Tibar ba to'o Gleno. Sin. Agora estrada komesa nakfera. I husi parte Dili, Manatuto, Manatuto ba Baucau, ami ba halo verifikasaun, teste fila fali, rekolla dadus. Hodi xamada ba sira, kompañia internasionál sira ne'ebé mak kaer obra iha Timor-Leste. Tenke tuir regulamentu nasaun ida-ne'e nian. Maske ita ho ita-nia nasaun iha limitasaun balu. Nia dehan liuhusi teste laboratóriu mak bele identifika loloos estrada ne'e aat kauza husi saida, tanba inundasaun ne'ebé foin lalais ne'e akontese, ou tanba bee dalan ne'ebé kompañia halo nakonu ho rai. Tan ne'e, laboratóriu nafatin husu atensaun ba kompañia internasionál ne'ebé kaer projetu ne'e atu buka solusaun. Sira mak atu hadi'a ka ou hand over ba governu Timor-Leste. Nia mós afirma liután katak, kompañia ne'ebé kaer projetu estrada husi Tibar to'o Gleno ne'e kompañia internasionál, nia kontratu remata ona. Maibé nia hand over mai governu Timor-Leste hodi halo manutensaun. Madalena Horta, STL News.